Azul a gma-tneɣ Yusef, Rebbi ad k-ibarek. Azul fell-ak a gma-tneɣ Rabaḥ, Rebbi ad k-ibarek ula d kečč. D acu i ɣ-d-tewwiḍ akken ass-agi deg wawal n Sidi Rebbi, wakken ad t-id-tferqeḍ? Ihi ma tebɣiḍ ass-agi ad d-nemmeslay ɣef wayen umi qqaren abeddel, ilaq ad yili seg iẓuran. Neɣ akken i s-qqaren s trumit, ma nezmer ad t-id-nessefhem akka, le changement doit être radical. Uqbel kan a gma-tneɣ Rabaḥ ad nɛeddi ɣer usqerdec n wawal-agi n wass-agi, ad k-ǧǧeɣ awal i wakken ad tẓalleḍ ɣef wayen ara d-nesɛeddi akka. Amin. A Baba-tneɣ igenwan, ad neḥmed isem-ik, a Baba Ṛebbi, ad nessali di ccan-ik, ad nessali di lɛaḍima-k. Akken tanemmirt tameqqrant, a Baba-tneɣ igenwan, ɣef lewqat-agi i ɣ-tefkiḍ nekk d gma-tneɣ Yusef, i wakken ad neɛreḍ ad nefreq awal-ik, a Baba Ṛebbi. Nessaram, a Baba Ṛebbi, ad teswejdeḍ ulawen-nneɣ, ad teswejdeḍ ulawen n yal yiwen ad s-islen i wawal-ik, a Baba Ṛebbi ɛzizen. Ad tesserseḍ, a Baba Ṛebbi, ɣer ṛṛeḥma-k fell-aɣ, a Baba-tneɣ igenwan. A Baba Ṛebbi, nessaram ayen akka ad nefreq ad yili d lbaraka i nekni, d lbaraka i yal yiwen ad s-yeslen, a Baba-tneɣ igenwan. Aql-aɣ nettẓalla-d ar ɣur-k s yisem n Mmi-k ɛzizen, Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Amin. Amin. Ihi ad d-nemmeslay ɣef waɣḍas, yeɛni le baptême. D acu-t? D asentel, neɣ c'est un sujet, i ilaq ad nettmeslay fell-as yal ass, yeɛni kul ass, axaṭer ntettu anamek-is neɣ lmeɛna-s. Ntettu azal-is, yeɛni sa valeur. Mi akken i d-yusa Yasuɛ Lmasiḥ ad yidir am yemdanen, gar yemdanen, mi d-yefka tagallit-agi, yeɛni le sermon, deg udrar, yeɣṣer di tgallit-agi, il a établi, yeɛni il a établi dans le sermon, d acu i d anamek neɣ i d lmeɛna n tgelda n Ṛebbi akk d ilugan n tgelda n Ṛebbi, yeɛni les règles n tgelda n Ṛebbi. Ayagi, gma-tneɣ Rabaḥ, ad t-naf di Linǧil n Matta, ixef wis 5, d ixef wis 6, akk d ixef wis 7. Amin. Neɣ akken i s-qqaren s trumit, Matthieu, chapitre 5 et chapitre 6 et chapitre 7. Limer nella dinna, ad d-nini kif kif akken i d-nnan widak i s-yeslan i wawal-agi. Meɛna, a wen-iniɣ akk ayen i yesselmed Yasuɛ, akked tɣawsiwin-nni i yesselmed, nezmer ad naweḍ ar ɣur-sent ala s tezmert-is. Widak i yeslan imeslayen-nni sɛan asirem d akken tiɣawsiwin-agi ad awḍent u ad ḍrunt. Zemreɣ i kullec s Lmasiḥ. Ntettu belli leslak ur nezmir ad t-id-nḥel s tezmert-nneɣ. Meɛna awal n Ṛebbi yeqqar-d: "Zemreɣ i kullec s Lmasiḥ." At Filibus, ixef wis 4, taseddart tis 13. Nuɣ tanumi ur ntettu belli mebla Lmasiḥ ur nezmir ad nexdem acemma. Ayen i ɣ-d-issutur Lmasiḥ, ad t-nexdem. Islemd-aɣ u yeqqar kullec yeshel, maca neɣ meɛna s yis-i. Yella yiwen n umdan deg Wedlis Iqedsen i yebɣan ad yaweḍ ad iwali Lmasiḥ, isem-is Zaci. Zaci, lmeɛna-s d azedgan, d amelsi, yeɛni innocent. Zaci yella yettnadi ayen akk ttnadin yemdanen, ad yeččar ilem yellan deg wul-is, xas akken ulac ayen i t-ixuṣṣen, xas akken yesɛa ttrika, yesɛa tabaɣurt, la richesse, u yesɛa amekkan d leqder ɣer Iṛumaniyen, yeɛni les Romains. Zaci yella di tegnit iṣeɛben aṭas, axaṭer At Isṛayil ḥesben-t d aḥerki. Lukan ad testeqsiḍ At Isṛayil, d anwa amdan ur nesɛi azal? Akk ad d-inin d Zaci axeddaɛ. Ula d nekni nettwaḥsab d ixeddaɛen, d iḥerkiyen zdat n Lmasiḥ. Iḥerkiyen ur uklalen acemma. Zaci ur yuklal acemma, meɛna Ṛebbi iḥemmel iḥerkiyen, ula d Matta yettwaḥsab d aḥerki. Amin, a gma-tneɣ Yusef. Bɣiɣ ad d-rnuɣ deg wawal-ik, akken i d-tenniḍ, Zaci d yiwen n wemdan i yesɛan tabaɣurt, les richesses, yeɛni yesɛa tadrimt, d amerkanti, meɛna ɣer daxel-nnes Ar daxel-is iḥuss belli yella yiwen n lferɣ akken d ameqqran. Xas akken yesɛa iṣurdiyen, xas akken yesɛa ttesrika, yesɛa cci, meɛna dayem iḥuss belli ar daxel-is ixuṣṣ-it kra. D acu i t-ixuṣṣen? Yettḥewwis ad t-yaf, d acu i t-ixuṣṣen. Yeẓra belli d Lmasiḥ kan i izemren ad t-yeččar. Amin. D tidet, a gma-tneɣ Yusef. Amdan, ulac amdan ur sɛin ara lferɣ di tudert-is, deg wul-is. Lferɣ-nni ulac d acu i izemren ad t-yeččar. Xas akken tesɛiḍ tarwa-k, xas tesɛiḍ akken tesɛiḍ ixxamen, tesɛiḍ idrimen, tesɛiḍ ṣṣeḥḥa, meɛna dayem txuṣṣ tɣawsa. Txuṣṣ tɣawsa zdaxel-ik, tettḥasseḍ yella lferɣ zdaxel-ik, tettḥewwiseḍ d acu ara t-yeččaren. Zaci, ass-agi, yufa d acu ara yeččaren lferɣ-nni-ines yesɛa deg wul-is. Amin. Yettazzal i wakken ad iwali ɣer Lmasiḥ. Yeẓra kan d Lmasiḥ i izemren ad yeččar lferɣ-nni yellan deg wul-is. Amin. Ihi, gma-tneɣ Yusef, xas akken amdan yesɛa idrimen, yesɛa ttrika, yesɛa, meɛna ulac amdan ad d-yini nekk ur sɛiɣ ara lferɣ deg wul-inu. Lferɣ-nni ur yezmir la dderya-nneɣ, la idrimen-nneɣ ad t-ččaren, siwa ɣer Lmasiḥ. Amin. D Lmasiḥ kan i izemren ad yeččar amkan-nni. Amin. Mačči d tameṭṭut-iw, mačči d arraw-iw, mačči d idrimen-iw, meɛna d Lmasiḥ kan i izemren ad yeččar amkan-nni. Amin. Amin, a gma-tneɣ Yusef. Tanemmirt. Ad nɣer, a gma-tneɣ Rabeḥ, ma tebɣiḍ, Linǧil n Luqa, ixef wis 19, tiseddarin tis 3 alamma d 4, yeɛni Luc chapitre 19, versets 3 à 4. Amin. Amin. Yebɣa ad iẓer anwi i d Sidna Ɛisa, lameɛna ur yezmir ara, axaṭer netta d awezlan, yerna aṭas n lɣaci i yellan. Yuzzel ɣer zdat, yuli ɣef ccejra i wakken ad t-iwali mi ara d-iɛeddi syenna. Ihi Zaci yuzzel ar zdat u yuli ɣef ttejra. S waddud-agi, yeɛni s l'attitude-agi, issebgan-d ayen yettnadi atan di Lmasiḥ, u yeẓra anadi-ines ifuk, axaṭer yufa ayen akken yettnadi acḥal aya. Di tseddart tis 5, Lmasiḥ yenna-yas: "Ɣiwel, ers-d syenna, ɣur-k ara nseɣ ass-agi." Zaci imiren kan yuɣ awal n Lmasiḥ s lferḥ d ameqqran. Taseddart tis 7 tettmeslay-d ɣef Zaci d aḥerki, axeddaɛ, meɛna taseddart tis 8 tessebgan-d amek Zaci yerra ttrika-s ar deffir, ur d-icliɛ ara deg-s. Yenṭeq yenna-d: "Ad rreɣ rebɛa imuren ama kter neɣ ugar n wayen i d-teqqar ccariɛa." Yasuɛ Lmasiḥ yenna-yas: "Ass-agi leslak ikcem-d ɣer wexxam-agi. Mmi-s n bunadem yusa-d ad inadi ɣef iḥerkiyen akked ixeddaɛen, axaṭer iḥemmel-aɣ." Ṛṛeḥma n Ṛebbi tettrus-d ɣef win ittḥulfun belli ur yezmir ara ad ittusemmeḥ. Ulac d acu i nezmer ad nexdem i leslak-nneɣ. Ur nezmir ad nexdem acemma i wakken ad t-id-nḥelli. Ad nwali a gma-tneɣ Rabeḥ amdan-agi i yesɛan ttrika, i yesɛan yeɛni tabaɣurt, la richesse, ad t-id-nɣer di Linǧil n Luqa, ixef wis 18, tiseddarin 22 alamma 23, yeɛni Luc chapitre 18, versets 22 à 23. Mi yesla Sidna Ɛisa i yimeslayen-agi, yenna-yas: "Ihi txuṣṣ-ik yiwet lḥaǧa kan. Ruḥ, zzenz akk ayen tesɛiḍ, ṣeddeq-it i igellilen, i wakken ad tesɛuḍ agerruj deg igenni. Tuɣaleḍ-d ad tedduḍ yid-i." Argaz-nni, mi yesla i yimeslayen-agi, yeɣli-d fell-as leḥzen, imi d amerkanti i yella. Amin. Amin. Ihi argaz-agi amerkanti yeḥzen ɣef wayen akken i s-d-yenna Lmasiḥ. Yufa ayen akken i s-d-yenna d ayen iṣeɛben, mačči am Zaci i isemḥen di kullec. Lmasiḥ yusa-d d netta kan, netta kan i izemren a ɣ-yefk leslak. Nekni ur nelli d acemma, u d ayen ur ilaq ara ad nettu. Nella d ixeddaɛen n Ṛebbi, annect akka d ayen ara ɣ-iɛiwnen di tudert-nneɣ. D abeddel yessewhamen. Ma yella ur t-neqbil ara, am urgaz-nni amerkanti, ad yili di tuccḍa, u taggara amasiḥi ad yeɣli. Ɣef wayagi, ilaq-aɣ ad d-nettmekti d acu i d aɣḍas, yeɛni d acu i d lbaṭan. Ilaq ad d-nettmekti daɣen d acu i d anamek neɣ i d lmeɛna-s, ṛṛeḥma, u daɣen ad nwali d acu i d amkan-nneɣ. Lmasiḥ d netta i d kullec, ma d nekni ur neswi acemma. Akken i d-yenna uqeddac Bulus deg udlis neɣ di tektabt At Galasya, ixef wis 2, taseddart tis 20. Ma nebɣa ad d-nemmekti taɣawsa, ad tt-naru di lkaɣeḍ, u ad tt-nɛelleq ɣef tewwurt n imsismeḍ, yeɛni le frigidaire. Nekni ad naru snat n tseddarin-agi, ad ɣ-yessiǧhiden yal ass. Taseddart tamezwarut, yeɛni At Filibus, ixef wis 4, taseddart tis 13, i d-iqqaren: "Zemreɣ i kullec s Lmasiḥ i yi-ssiǧhiden." Taseddart tis snat, ad tt-naf deg udlis At Galasya, ixef wis 2, taseddart tis 20, teqqar-d: "Tura mačči d nekk i yettidiren, d Lmasiḥ i yettidiren deg-i." Ihi, taseddart-agi tessefham-aɣ-d belli mačči d nekni i yettidiren. Lmeɛna-s nemmut. Nekni nemmut, meɛna Lmasiḥ yettidir deg-neɣ. Ma yella Lmasiḥ yettidir deg-neɣ, ihi nezmer i kullec s Lmasiḥ i ɣ-yessiǧhiden. Ihi tura, nekni s imasiḥiyen, ur nezmir ara ad d-nini, d acu ur nezmir ara ad d-nini, a gma-tneɣ Rabaḥ? Ur nezmir ara ad d-nini ur nezmir ara. Axaṭer Adlis Iqedsen yeqqar-d: "Zemreɣ i kullec s Lmasiḥ i yi-ssiǧhiden." Amin. Ma tsemḥeḍ kan, a gma-tneɣ Yusef, ad d-rnuɣ yiwen n wawal deg wawal-ik. Tenniḍ-d llant snat tseddarin, ad tent-nɛelleq di tewwurt n imsismeḍ. Amin. D tidet, d tidet, textareḍ-as-d amkan yelhan anda t-nɛelleq, i wakken ur ntettu ara. Axaṭer ulac wa d-inin ur fettḥeɣ ara tawwurt n imsismeḍ, frigidaire, ula yiwet tikkelt deg wass. Deg wass, i wakken ad d-neddem aman, neɣ ula ad d-neddem d acu ara nečč. D acu ara nečč. Donc, annect-nni ur ntettu ara. Ur ntettu ara, akken ad nefteḥ tawwurt-nni, kat aql-aɣ dayem, ula yiwwas, yiwet tikkelt deg wass, ad nefteḥ amsismeḍ-nni. Textareḍ-as-d amkan yelhan mliḥ, mliḥ. Ha? Amin. Nessaram akken i daɣen ay yili tektabt iqedsen daɣen. Taktabt iqedsen ad tili gar ifassen-nneɣ. Ilaq ad tt-nwali ula yiwet tikkelt deg wass. Ad tt-id-nettmekti ula yiwet tikkelt deg wass, i wakken ad nɣer awal iqedsen, i wakken ad nefhem awal n Sidi Ṛebbi. Akken ur ntettu ara aɛebbuḍ-nneɣ, ur ntettu ara ṛṛuḥ-nneɣ daɣen. Amin. Tarwiḥt-nneɣ ay siǧhint tudert-nneɣ, ay siǧhiden liman-nneɣ. Ayen ay siǧhiden liman-nneɣ d awal n Sidi Ṛebbi. Ayen ay siǧhiden lfakya, tafekka-nneɣ d lmakla ilaq ad nečč, i wakken ad niǧhid. Daɣen, i wakken ad niǧhid di liman, i wakken ad niǧhid di ṛṛuḥ, ilaq ad nɣer awal n Sidi Ṛebbi. Ilaq ad nefhem awal n Sidi Ṛebbi. Ɣef wayagi, akka i d-tferqeḍ akka, a gma-tneɣ Yusef, nezmer i kullec. D tidet, d awal iqedsen i t-id-yennan. Zemreɣ i kullec s Lmasiḥ i yi-siǧhiden. Meɛna, ma yella umneɣ belli nekkini mmuteɣ di Lmasiḥ, d Lmasiḥ i yettidiren deg-i. Donc, ma yella Lmasiḥ yettidir deg-i, Lmasiḥ yezmer i kullec. Amin. Ihi, ur ttɛeṭṭileɣ ara ad ten-ttɛellqeɣ, ad ten-nɛelleq akk deg tewwurt n imsismeḍ, ur ken-ntettu ara. Amin. Axaṭer d tidet, amasiḥi ilaq ara ass-agi ad yini, nekkini ur zmireɣ ara i wayaki. Ur tezmireḍ ara, mačči d keččini, d winna izedɣen di tudert-ik, d Lmasiḥ. Amin. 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 Ad nɣer Linǧil, a gma-tneɣ Rabeḥ, Linǧil n Luqa, ixef wis 9, tiseddarin tis 57 alamma 58, neɣ akken i s-teqqar s trumit, Luc chapitre 9, versets 57 à 58. Mi yetteddu deg ubrid, yella yiwen n urgaz yenna i Sidna Ɛisa: "A Sidi, anda i tettedduḍ ad dduɣ." Sidna Ɛisa yerra-yas: Uccanen ɣur-sen lɣiran, ifrax n igenni sɛan leɛcuc, meɛna Mmi-s n bunadem ur yesɛi ara anda ara yerr aqerruy-is. Amin. Ihi yiwen n wemdan iqerreb ɣer Lmasiḥ iwakken ad s-yini: "Ad k-ḍefreɣ a Sidi." Meɛna Yasuɛ Lmasiḥ yerra-yas-d s yiwet n tririt yemgaraden, yeɛni yemxalafen. Nezmer ad d-nini d akken Lmasiḥ yeɣleḍ, neɣ ilaq ad yeẓẓal yid-s iwakken ad ibeddel tikli-s? Meɛna Yasuɛ Lmasiḥ inṭeq-d s tayeḍ n tɣawsa. Lukan Yasuɛ yesɛa adlis neɣ taktabt swayes ttbecciren lexbar n lxir, ahat yerra-yas-d ɣef leḥsab n temsirt i yelmed, yeɛni ɣef leḥsab n la leçon i yelmed. Asteqsi: d acu n ubrid i ɣ-yefka Lmasiḥ iwakken ad t-neḍfer? Yeɛni nezmer ad d-nefk d asteqsi. Yasuɛ Lmasiḥ yebɣa ad s-yini: ilaq abeddel seg iẓuran, yeɛni un changement radical. Dagi ad nwali d akken Yasuɛ yefka-yas tagnit, yeɛni une opportunité, tagnit ifazen. Ayagi yebɣa ad s-d-yini: seg wass-agi, ma yella textareḍ abrid-agi, ad tedduḍ s teflest, yeɛni s liman, s la foi. Tudert-ik ad tbeddel seg iẓuran. Ma nwali aṭas n yemdanen i yefkan tudert-nsen ttmagaren imeslayen n Lmasiḥ ara ten-ibeddlen seg iẓuran. Tigti n imasiḥiyen, neɣ la plupart des chrétiens, ma mmugren-d yiwen i yebɣan ad yefk tudert-is i Lmasiḥ, imiren kan ad s-yini: "Amin, ɛawed-d taẓallit-agi yid-i iwakken ad tettuselkeḍ." Ma yeṭṭef umdan taɣtest, yeɛni yeṭṭef une décision di tudert-is, imir-nni kan ur yettwali ara ayen ara ibeddlen fell-as. Meɛna Yasuɛ Lmasiḥ atayen a s-yeqqar: "Nekk ur sɛiɣ ara anda ara rreɣ aqerruy-iw." Yebɣa a s-yini: "Ad k-truḥ sshala n temɛict, la commodité, le confort, sshala n temɛict." Lmasiḥ yebɣa a s-yini: "Ur teswiḍ ara abaṛeɣ, yeɛni izirdi, un renard, wala afrux, axaṭer nitni sɛan anda ara gnen neɣ anda ara ṭṭsen." Yasuɛ Lmasiḥ issebgan-d abrid yemgaraden d wayeḍ, yeɛni abrid yemxalafen d wayeḍ. Ma tesɛiḍ taflest, yeɛni la foi neɣ liman, anamek-is neɣ lmeɛna-s, ad teǧǧeḍ akk tudert-nni taqburt neɣ taqdimt. Adlis Iqedsen ur ɣ-d-yenni ara d acu n teɣtest, yeɛni d acu n la décision i yeṭṭef umdan-nni. Llan wiyaḍ n imedyaten di tseddarin tis 59 alamma d 62. Imdanen am wigi yettmuqulen ɣer deffir ur uklalen ara tagelda n Ṛebbi. Yasuɛ Lmasiḥ yebɣa ad s-d-ibeggen belli ad yecbu iɣersiwen, yeɛni ad yecbu les animaux. Linǧil, lmeɛna-s mačči d tudert n sshala. Lmasiḥ yessebgan-aɣ-d d acu ara nqabel, u ilaq ad nbeddel seg iẓuran. Matta neɣ Matthieu, tikli-s diri-tt, meɛna seg wasmi i yemlal akk Lmasiḥ, ibeddel tikli-s seg iẓuran. A gma-tneɣ Rabeḥ, ad d-nefk yiwen n usteqsi, ad d-nini, yeɛni question: d anwa Lmasiḥ i neṭṭafar? Axaṭer ma yili d Lmasiḥ i neṭṭafar, netta a ɣ-ibeddel. Yeɛni a gma-tneɣ Rabeḥ, win yefkan tudert-is i Lmasiḥ, ma yella d Lmasiḥ n tidet i yeṭṭafar, tudert-is ad tbeddel. Amin, amin a gma-tneɣ Yas. Ad beddlen wulawen-nneɣ, tudert-nneɣ. Ma yella tudert tbeddel seg iẓuran, d tidet wagi d Lmasiḥ i ɣef d-ittmeslay Wedlis Iqedsen, yeɛni le Livre Saint. Akken i yella deg umedya di Linǧil n Luqa. Akken i s-yenna wergaz-nni, yenna-yas: "Serreḥ-iyi uqbel ad ruḥeɣ ad meḍleɣ baba." Lmasiḥ yerra-yas-d: "Eǧǧ wid yemmuten ad meḍlen, neɣ ad neṭlen lmeytin neɣ lmegtin." D acu i yebɣa a s-d-yini Yasuɛ deg wawal-agi? Yasuɛ yebɣa a s-d-yini belli ad tḥemmleḍ Baba-tneɣ igenwan ama ugar neɣ akteṛ akked twacult-ik. Ilaq ad nefhem d acu i ɣ-d-issutur Lmasiḥ tura. Nezmer ad d-nefk wayeḍ n usteqsi, ad d-nini, yeɛni newjed i wakken ad neǧǧ kullec? Neqqar nettusemma d imasiḥiyen. Axaṭer neẓẓull-d. Mi ara d-nmager ajerreb, ad nili seg imezwura ay nekkren Lmasiḥ. Meɛna ma yella neqbel akk ayen i ɣ-d-issutur Lmasiḥ, abeddel-nneɣ ad yili seg iẓuran, wa nili s tidet seg widak ittuselken. Lmasiḥ ur issenqas ara deg wazal n leslak, meɛna issawel-aɣ-d ɣer ubeddel seg iẓuran. Ɣef wayagi, mi ara nwali tiririt n Lmasiḥ, nettwali tagnit-nni, yeɛni, l'occasion-nni, ara nbeddel seg iẓuran. Lmasiḥ yebɣa ad ibeddel ulawen-nneɣ. Ur yebɣi ara ad neqqim s wulawen-nni imednuben. Ur yebɣi ara ad neqqim s wulawen-nni yecban aẓru. Akken i d-iqqar deg udlis-nni n Ḥiziqyal, yeɛni Izikyal, ixef wis 36, taṣeddart tis 26. Yefka-yaɣ-d Ṛṛuḥ-is, ɣef wayagi i nesɛa ul d amaynut, yeɛni nouveau, d ajdid. Ɣef wayagi i s-yenna i Nikudem, issefk neɣ ilaq ad tesɛuḍ ul d amaynut, yeɛni d ajdid. Yezmer ad yili neẓẓul i wakken ad d-yekcem Lmasiḥ di tudert-nneɣ. Meɛna ilaq ad nesteqsi ma yella tudert-nneɣ tbeddel seg iẓuran akken i ɣ-d-issuter Lmasiḥ. Nezmer, ma tebɣiḍ a gma-tneɣ Rabeḥ, ad d-nernu wayeḍ n usteqsi wis tlata, ad d-nini, yeɛni tudert-iw tettubeddel seg iẓuran? Ma yella nḥuss ur nbeddel ara seg iẓuran, axaṭer sneɛten-aɣ-d neɣ seknen-aɣ-d Lmasiḥ nniḍen, mačči d win ay yellan deg Wedlis Iqedsen. Seknen-aɣ-t-id s uzleg, yeɛni s leɛwej. Neɣ nfehhem-it ɣef leḥsab n lebɣi-nneɣ, neɣ nesla akken nebɣa ad nsel. Issefk neɣ ilaq yal ṣṣbeḥ mi ara d-nekker ad nḥulef abeddel di tudert-nneɣ. Yub neɣ Job yesɛa tudert akked Ṛebbi. Tudert-is d tudert n tẓallit ɣef warraw-is, u yettidir di tiɣin n wawal n Ṛebbi. Ɣef wayagi, iwala tamannagt n Ṛebbi, yeɛni iwala la gloire de Dieu. Yub neɣ Job yenna: "Mmeslayeɣ aṭas ɣef tɣawsiwin ur ssineɣ ara. Ass-agi ad tubeɣ, yeɛni, je me repens. Ass-agi ad tubeɣ tayeḍ n tikkelt." Akka i d-yenna Yub. Yenna-yas: "Ass-agi ad k-muddeɣ kullec." Yub d amdan uɣdim, yeɛni juste. Tfuṛes-as tegnit ad yissin Ṛebbi, u yeqbel ad ibeddel seg iẓuran. Atan a gma-tneɣ Rabeḥ, newweḍ-d ɣer taggara n wawal-agi d-newwi ass-agi. Ma yella kra tebɣiḍ ad d-ternuḍ, wa t-id-tiniḍ i watmaten d tiyessetmatin ara s-yeslen. Amin, a gma-tneɣ Yusef, bɣiɣ kan ad kemmleɣ deg wawal-ik, axaṭer aṭas imeslayen akk i d-tewwiḍ akk, d ayen ifazen. Tenniḍ-d, abeddel ilaq ad yili seg iẓuran. D tidet, ilaq ara nbeddel kan s ufella. Meɛna nbeddel si lqaɛ, nbeddel, mačči s ufella, ma nbeddel, ula s zdaxel-nneɣ. Ul-nneɣ ad ibeddel, ad beddlen ixemmimen-nneɣ, nbeddel si lqaɛ. Amin. D waki, d Lmasiḥ, wayaki i ɣ-d-issiwel Lmasiḥ. I wakken ad nbeddel si lqaɛa. Terniḍ daɣen, tenniḍ-d, aṭas imasiḥiyen i yettbecciren awal n Sidi Ṛebbi, qqaren, ad d-taseḍ ɣer Lmasiḥ, Lmasiḥ ad k-ibarek, ad tesɛuḍ aya, ad tesɛuḍ cci, ad tesɛuḍ. Lmasiḥ ur d-iweṣṣa ara ɣef annect-akka. Atan neɣra-d di tṣeddarin-nni, yenna-yas, afrux yesɛa, lɛecc-is. Lɛecc-is, uccanen sɛan lɣiṛa-nsen. Uccanen sɛan lɣiṛa-nsen, meɛna mmi-s n bunadem ur yesɛi anda isers aqerruy-is. Sidna Ɛisa Lmasiḥ yessefhem-aneɣ-d belli, yezmer, nekkni llan, akken i d-nniɣ akken d lkunfur. Sehla n temɛict. Sehla n temɛict, ɣ-truḥ ma nissin Lmasiḥ. Xaṭer mačči, wiyaki i ɣ-d-isawel Lmasiḥ. Asmi nessen Lmasiḥ, ur t-nessin ara i wakken ad ɣ-ibeddel amkan-nneɣ di la société, di lmujtamaɛ, di tmetti. Di tmetti, meɛna nessen-it i wakken ad ɣ-ibeddel ulawen-nneɣ. Amin. Mačči ass-agi yufa-yi-d sɛiɣ lmiti-agi, lmiti, ma ssineɣ Lmasiḥ, ad sɛuɣ lmiti tayeḍnin. Mačči d annect-nni i yettraǧu Lmasiḥ deg-neɣ, yettraǧu i wakken ad nbeddel seg iẓuran. Amin. Tamɛict-nni akken i ɣ-d-ǧǧan lejdud-nneɣ icemten, ass-agi ilaq ad tbeddel seg iẓuran, ad beddlen wulawen-nneɣ, ulawen-nni yellan ur zmiren ara ad semḥen, tura mi nesɛa Ṛṛuḥ Iqedsen i yellan di tudert-nneɣ, nezmer s tezmert n Lmasiḥ ad nezmer ad nsemmeḥ, nezmer ad nḥemmel. Ɣef wayagi i ɣ-d-issawal Lmasiḥ, ilaq ad nbeddel seg iẓuran. Amin. Ma ur nbeddel ara seg iẓuran, awal n Sidi Ṛebbi yeqqar daɣen, ma yella amasiḥi ur d-yewwi ara lfakya, ur d-tesbeggen ara lfakya deg-s, yeɛni ccejra, am ccejra ur d-yewwin ara lfakya, ad tt-negzem, ad tt-nerr di tmest. Ad tt-nesreɣ. Ad tt-nesreɣ. Meɛna-s, amasiḥi ur d-yewwin ara lfakya, ur yeṣliḥ ara i tgelda n Sidi Ṛebbi. Imala amkan-is d acu-tt? D timest. Nessaram di Sidi Ṛebbi aɛawen i wakken ad neǧǧ akk leḥwayeǧ-nni akk yettreqriqen, yettucɛalen, i ɣ-d-ijebbden ar ɣur-s, i wakken ad neddukel di lebɣi n Lmasiḥ, ad neddu di ṭṭaɛa n wawal n Sidi Ṛebbi, xas akken ad nesɛeddi lewqat iṣeɛben, meɛna Sidi Ṛebbi di kul lewqat, di kul lweqt, yessefham-aneɣ-d, yesɣaray-aneɣ, yessiǧhid-aneɣ, i wakken ad nimɣur di liman, i wakken ad neddu di lebɣi-ines, i wakken azekka ad nili yid-s i lebda. Amin. Akka ad neṭṭef di liman, akken leslak-nni i ɣ-yefka akken ur ɣ-ittruḥu ara. Amin. Amin, a gma-tneɣ Yusef. Tanemmirt-ik tameqqrant a gma-tneɣ Rabeḥ ɣef wawal-agi igerrzen, i ɣ-yessiǧhiden. Ihi, newweḍ-d ar taggara, a gma-tneɣ Rabeḥ, ar taggara n wawal-agi d-newwi akka. Ma tebɣiḍ ad tẓalleḍ, nḥemmed Sidi Ṛebbi ɣef wayen akka i d-nesɛedday akk. Amin. Amin. A Baba-tneɣ igenwan, ad nḥemmed isem-ik a Baba Ṛebbi, ad nsali di ccan-ik, ad nsali di lɛaḍima-k. Ad k-nini tanemmirt tameqqrant a Baba Ṛebbi ɣef wawal-ik. Awal-ik iqedsen yessiǧhid-aneɣ, yettmuddu-aneɣ tazmert, netteddu di lebɣi-inek, netteddu di ṭṭaɛa n lewṣayat-ik. Ayen akka i d-nefreq ad yili d lbaraka i nekni, i terwiḥin-nneɣ, nebɣa ad neḥrez deg wulawen-nneɣ i wakken ad neddu di lebɣi-inek a Baba Ṛebbi ɛzizen. Nessaram a Baba Ṛebbi atmaten-nneɣ, imdanen merra ad s-islen i wawal-ik, ad yili d lbaraka i tudert-nsen. Nettẓalla-d ɣur-k s yisem n Mmi-k ɛzizen Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Amin.